yang harus Anda lakukan jika Anda menyadari bahwa Anda mengalami batuk, pilek, dan panas? Yang pertama yang harus Anda lakukan adalah menggunakan masker. Masker yang harus digunakan ada beberapa jenis, yaitu menggunakan masker medis, masker KN95, KF94, dan tidak disarankan menggunakan masker jenis masker kain. Masker jenis inilah yang harus Anda gunakan saat Anda mengalami batuk pilek dan demam. Yang kedua, gunakan siku bagian dalam agar lebih aman saat Anda batuk dan bersin. Seperti ini. Yang tidak boleh Anda lakukan saat batuk dan bersin, yaitu batuk dan bersin menggunakan telapak tangan atau punggung tangan, serta tidak menggunakan masker medis. Seperti ini contohnya. Tidak boleh.